Deithor along town nangmandet pen nanglitum chojor cholang ahin kosonlo? Chojor cholang ahin ke neli ke Deithor town man me ako pen sita don non het pen kali dukan bi ke. Town man me ako pen kebi masi bithiplo, ako lapu henlo asap asup la dukan me chobomlo ke neli ke. Lapen dak Deithor town mandet pen nanglitum develop ahin ko-ansi kethek damlonglo ni? Develop ahin mane la-an abang ke neli ta pu-ik-thedetlo he sita la suli voilo neli dukan abang ke he. La han pen ke neli bisi ke inglong ahan si kevan mati. Thoi han ke an vanvedet apotsi nang ta nangsailo, ansi mentune pen 3000, 3500, 500, 4 lason ke longbomlo he. Ansi lapensi chota chobomlo. Neli osomar, neli osomar ta rire pu kali rilo. Voiphit seta neli ta dukpok thekthedet mati ho. Masi lapusi patuk parang dunbomlo he. Osomar alongsi kichikidun puta non nang upai avedelang mati ase. Osomar ta choribomlo, neli ta ribomlo. Masi tangte nangli ke aphrang town nangbibe ko pensi kadokave lahai han hedi kejor non town nangbidet pen pini ale ongmuchot lason kelong pon do ma? Ale ongmuchot puta chipu-ik-thelo seta ongmuchot asonlo, lapu asap sap poisa ta chibidunbom longlo. Osomar popor hai ta ape pu atum ta ri neli ta ri masi osomar ta mesen pen porhidunbomlo. Anke non neli abang ke la unti ke abang ke la han hi chojorbompo, akaprek along ke klem thekthelo. Ite nanglitum aphan lason kaprek sorkar pen nangkerap ason dolo ma? Sorkar pen nangrap mane ke nelo MLA te hedi. Neliphan 5000 anat nangpilo. Aphrang dukan kebicheng ahut ta 5000 lo nangpi. Chi dukan chepangthir thur inoi pu 5000 lo nangpi. Tangte MLA ako ke koso MLA abang lo? Nirmal Momin. Non ke Bokajan. Bokajan. MLA. Non kethibom abang lo di. Kalanglo lasi. Ako non aphi anta neliphan ke mentuni pen 5000, 10000 lason nangpibomlo he. Lapen dak ilitum asar ta nangpibomlo, kertang apot neli sarpi monit pachobai ta thekthe. Pusi dam aling ta neli ri angse nanglo le 2000, 3000 kai ta nangpi. Mane ladak lapen chohang helang, chohang he ta abang nangpibom. Duarbagori MAC mane Dungchon EM kami nangrapbom lo di. Nangrapbom mane chohang puson ta anta sose lang nangpiji. Seta neli hang he pin pen seta nangpibom. Nangli men nangchethan ji. Neli men ke ne rong men ke Banre pu. Sop kachethang ke. Ako ke kachethang mane ha angsong angsong keledun abang ke Komila Timungpi pu he. Document gutei ke Komila Timungpi pu le he. Ta neli men binong hu neli pe neli po nang-er ke Banre. Oh, nanglitum ladak Deithor along hotel kebi abang chebi pon e, komantu aningkan si hotel kebi ponlo? Oh, nelitum ke lockdown aphi pen. Lockdown akhuli pen si dak hotel nangchobilo. Ta nanglitum ladak town parlo le ko tong kebi pon ma mate town parlo le si dak hotel nangkebi ponlo? Town parlo detlo. Ini ta town parlo det pen nanglitum kopine ale kelong pon ason do ma? Ale ke pu thekthe, mane methang ko-an ma keklem la-an chotlo, akaprek pen ke thangta vangvelo. Tangte dak town parlo det pen kopine develop ason nangtum aphan nangkepi pon do ma? Dukan aphan he. Oh, dukan aphan lapen dak town nangbong he. Neli ke lahai thek unlongle lang. Dukan aphan ta mane nangkerap pu ta ave. Mane chocheng ino ho pu ta nangpipe. Methang ikai si hini pen si kachocheng. Tangte itum ladak town along si nangtum hotel kebi dun apotsi kopine aphrang pen non town nangbidet pen ale ongmuchot lapuson do ma? Ephong ateng lang. Athe dukan nangbi ta lockdown kekhuli pen si nangbilo. Non anta laso ateng anchot lang. Mane town prekchot, town parlo det ta prekchot ave lang. Prekchot ave lang. Ahut pen ke pachechak phrong anta do, monit ave he. Nangli men chethan pen na? Neli men Sika Ingti Katharpi. Accha, ni nangli ke dak Deithor along ke komantu aningkan si nangli dukan kechobi dunlo? Nelitum dukan kebi ke ningkan hini lo. Ningkan hini. Tangte nangtum kopi pisi dak ke kejor ponlo? Kejor ke ason ave, nelitum ke lapu-an avelo jo. Kalang. Accha, Pine jamborong, pekok, lason he an avelo. Karbi pindeng pun pos kejor pon hadi. Son. Tangte nanglitum ke town parlo det, town parlo le aphrang tong nangtum dak dukan kebi dun ma, mate non town nangparlo det kebi dun? Parlole ako si bilang bon, bi. Tangte town parlodet pen non, town parlodet pen parlole ako pini kacheprek dam do na? Cheprek dam parlodet aphi ke he. Oh, mane pini ne chojor cholang ason me nangsai lo. Lapuson ma mate aphrang town bi ako ason dak than vel. Nangsai lapu ason non ma chodet ason ahormu abang ke he. Kalang. Oh, te nanglitum nangli pini ke. Netum ma. Oh. Dak Johan Buka Sarthe Teron aso. Nangli men chethan pai ma? Neli men ke Hanreng Lingpi. Accha, korte nangli dak computer dukan kebidun ke komantu ningkan si nangli computer dukan bidun? Chuneng December pen. December pen. Nangli kopi pilo dak keklem pon ke? Dak keklem ke ne la xerox ako T-shirt print pen ne. Tangte sell o ma nangli dak lahai hormu kebi pen? Chiklo jon suri phothrok an na. Anke long pon ke. Tangte nangli town parlole aphrang tong nangli dak dukan kebidun ma mate town parlodet si bi pon na? Parlodet si bi. Chiklo jon phone dolang ne dak. Tangte nangli akimi pini town parlodet pen pini kacheprek ason do ma? Labang chinine non he si dolang ke. Chinine. Tangte nangli ladak dukan kebi pen ale son longlo? Ale mane ale pu ke chetheklong la. Kalang. Lapu jene tene pi alo bo. Ah, lapu jene tene suli bom the pu lahai yo. Hem dore tangte soselo pulo. Kalang. Ne men ke Jonas Killing. Accha, korte, nanglitum ladak Deithor along auto kevek pon pen nangtum ko-an ale long ponlo? Ale long pon mane kom u la non laso a sorkar nanglerok pen pu aniyom ateng lo yo mane. Tangte nanglitum arnisi si ko-an long ponlo la auto kevek pen? Auto kevek pen netum jangthu sangthu than-et pen nelitum ahut pen ke 500, arni pen ke ave nelitum 200, arni pen ke 150, lapu ahut pen ke 780 long pon. Ko-an ladak Deithor area angbong, Deithor to Deithor labangso area angbong ko-an bak auto atum, auto hum dolo? Auto ke do-o, nangbar be ta do-o. Lapen non Kopi apotsi nangbar dolo, ale avedet apot ma mate? Tovar aputhak lo. Mane tovar kehingno pen apotsi penang nangvek sungdet ason lo. Oh, lason lo. Tangte mane nanglitum aphrang town parlole ako pen non town parlodet pen kopine kacheprek do ma? Town parlodet pen akeprek ke nelitum ke theklongle thangta, mane tovar ta ave, ke-loss mane tovar dam athai ave nelitum, bhara ta mari athai ave nelitum lalo. Tangte nangtum aphan ta auto association aphan ta town pen kopine ason ke-en ason do ma? Non ako ke avelang. Oh, non ako ke avelang ke. Nangli men chethan pai ma? Neli men ke Rupsing Teron. Nangli rong ke? Neli rong ke dak la EM Richard Tokbi, EM arong lo, arong ke. Sitame nelitum hedi EM arong puvoiphit sitame nelitum tovar ave. Nelitum ke EM arong si kedolo, neli hem dam tovar ta tovar ave. Tovar chobai lang mo. Neli hem dam tovar ke la arve jongsi bisi jang te langbung si pumat koiplak koiplak inghan si lo. Lapen laso dak ason thak lo Rongbongkhat pen Deithor. Oh, Deithori lapen ke Kangdong. Tovar masi nelitum dam athai ave. Auto kaheno ta nelitum abatai batai lo chebonai mo ave lapu-an ajo. Oh, nangli ke dak Deithor along komantu aningkan si nangli dukan ason computer dukan kebi pon? Agi pini an dinglo kadokave, ningkan throksi nerkep bak dopo. Oh. Ante nangli ke town parlodet tong pi ma town parlole aphrang si nangli? Town parlole aphrang pen lo. Tangte ale ke nangli koson lo kedamtang town parlole ako pen non town parlodet pen asap ale dochet ma aphrang town parlole ateng lo? Asap la town parlodet pen asap o non hoi kedo he. Te lapu current a-bill ta nangbat chetlo. Anpar ke la hem abhara sitame bhara methang hem kalidet apot. Bhara ta asap o nangbat chetlo. Anpar ke non kakhuli ta penang along do. Apot asap o aphrang pen komchet kedo. Tangte nangli arnisi angbong ko-an bak long pon lo? Pulo, ahut pen suri isi, ahut pen suri isi atulot ta do, lapen suri isi pen parchet ta do, Lapu isi limit longle. Mane lake nangli kadokave padam ni padam-et pen la di la. Kalang, kalang. Tangte ladak nanglitum aphan dak town nangparlo pusi pini nangtum aphan akerap ason pini do ma? Akerap abang ke non ma ke theklongle lang. Line abir, line kachifitting anta sob emethang. Akor la hem kim lok chot color pini anta emethang si chivit. Lapen lahai, la fees, la bhara pibom sita la hem floor pini kevek theklonglo, kevek do-o sitame, lahai ta emethang si sob chibonai nang, lasi thang non mat ke thang akerap ta longle lang la fees, chiklo jon pivang, chiklo jon tin le pi sita lahai kerap abang do nai pulo bonsitame non anta lahai abang theklongle. Tangte line bill pu non hem bhara ma aphrang town parlo le ako tong kekom ma, ma non si kekom? Non si kebatlo, non si ke-onglo. Kebatlo di. Hem la current abir ta ahut abang ke 700-800 an lerok titi, chiklo jon along. Lapu aphrang ke la-an lele 200 kethom vet sita non la town parlodet abang ke hem abhara ta non bat kraklo lapen current abir sitame nangbatlo. Lake nangli ahin pen la current abir lahai kebat athak pini sorkar aphan ke council lo education MLA pi ason ma? Neli ahin pen ke mane dak town along chairman atum aphan. Pu ke pu thai avelo, alangtum chingvai pen la line abir abang ke, lake line atum si chinipo bonsitame la hem abhara abang ke, la town committee atum kelang kenangsot athe avepin avepin atum ta dak theklong. Sitame avepin sitame itum ke pinangkokpo chiklo lote. Lasi ajahak atum ke kepi mo ave ta pinang an dolo. Lapen dak pen kachidam sitame dolo. Lasi lahai abang kelang anoi kenangsot la dukan langlang pen le ante mesenji pusi neli alangtum aphan pachinidun. Nangli men? Neli men ke Burbur Singnar, Bapuram Singnar arong lo, Deithor. Okay, okay.